Aduh. Tadi siang sempat hujan teman-teman, pakainya udah bunyi. Tadi siang itu hujan terus banget, terus aku nemu gubuk di sini. Udah aku mutusin buat ke sini, soalnya di sini ini hutan teman-teman. Oh, ada penunggunya rupanya. Selamat datang katanya. Kurang penyok teman-teman. Jahe teman-teman, jahe. Wis, air udah mendidih teman-teman. Ini kotor banget teman-teman, kemarin pas hujan stikernya ini kotor banget karena kemarin hujan, belum sempat cuci. Wih, belum sempat dicuci. Terus tadi itu aku di rumah itu malam ini terang bulan, jadi aku berangkat teman-teman. Ternyata stikernya itu kotor banget rupanya. Nggak tahu motor di mana. Assalamualaikum teman-teman, dimanapun Anda berada, semoga sehat selalu, dimurahkan rezekinya, digampangkan segala urusannya, dan dijauhkan dari segala mara bahaya. Jadi pada kesempatan malam ini teman-teman, saya bermalam di sebuah gubuk di tepi hutan teman-teman. Ini hutan
Bawah kita ini jurang terus hutan teman-teman, tidak ada rumah sama sekali di sini. Oke, untuk mitos di lokasi ini nanti ya teman-teman kita ceritain. Dan buat teman-teman yang suka dengan konten ini, mau dibantu dengan cara like, komen, dan share ke media sosial kalian teman-teman. Oke, ikuti terus video-video terbaru dari Pendekar Lepen. Lampunya kita pindah teman-teman. Mana ya? Kayaknya nggak mau diterangin teman-teman. Kayak suara apa? Loh, mungkin marah ya senternya, saya arahin ke situ. Teman-teman, saya mau cek lokasi ya. Tadi itu ada suara keras banget dari belakang sini. Suara pas aku baru apa? Ini kolam cuma satu teman-teman. Di sini itu pun kering. Dari area sini teman-teman. Jadi ada yang kayak marah gitu pas aku sorot senternya ke sana di bawah kita ini teman-teman. Sana itu hutan teman-teman, di bawah sana sampai bawah sana di tepi kolam itu ya teman-teman, tepi kolam. Ini gubuknya. Oke, itu untuk mitos di lokasi ini teman-teman. Wih, pisang. Untuk mitos di lokasi ini tuh ada menurut warga sekitar ya teman-teman. Wah, itu ada pohon duku teman-teman, menakutkan banget. Menurut cerita di lokasi ini,
menurut warga sekitar itu sering muncul sosok apa wewe gombel teman-teman. Katanya di area sini nih, tepat di area sini itu sering muncul sosok wewe kayak wewe gombel gitu teman-teman. Yang suka menculik-culik. Bismillahirrahmanirrahim. Permisi. Ini kebun pisang teman-teman. Biasanya kebun pisang itu identik dengan apa? Poci teman-teman, Mister Poci. Permisi. Itu teman-teman, itu sana juga hutan. Ini kita dikelilingi hutan, cuma satu ini teman-teman, cuma satu kolam ini yang kering. Permisi. Kita coba cek bawah ya teman-teman ya. Bismillah. Ini katanya ini di pohon nangka ini teman-teman. Nih pohon nangka. Dan katanya di sini dia itu sering muncul di dekat pohon ini teman-teman. Dekat pohon nangka ini. Itu sosok apa? Wewe gombel. Ada pohon durian. Ini asapnya ngalangin ya teman-teman. Ada pohon durian. Itu lokasi kita di sana teman-teman. Lokasi apa namanya? Astagfirullah, ada yang ketawa. Ada suara orang ketawa teman-teman. Dari bawah sini. Assalamualaikum. Katanya kalau kita siul itu makhluk halus itu apa teman-teman, makhluk halus itu nggak suka atau apa ya, ibaratnya kita itu kalau siul itu sama dengan mengundang makhluk halus ya teman-teman. Itu kata apa namanya, kata orang dulu. Ini asapnya ngalangin, mohon maaf. Bismillah teman-teman, kita mau kembali ke gubuk. Ini susah banget, astagfirullah, tripodnya kena pohon nih, di pohon nangka ini teman-teman. Ini sering muncul sosok wewe gombel. Ini ada pohon durian. Kita kembali ke tenda, gubuk. Saya bawa tenda tapi apa, enggak ini teman-teman, soalnya habis hujan deras. Itu lihat apa tuh, kakiku kotor. Lanjut ngopi teman-teman. Abaikan suara motor teman-teman. Kayak lemparan kayak semacam batu kerikil teman-teman, kayak pasir. Biasanya interaksi kayak gitu itu si hitam besar teman-teman. Hitam besar itu biasanya kalau berinteraksi ya teman-teman, kalau menunjukkan atau eksistensi itu artinya dia menunjukkan kalau saya di sini gitu teman-teman. Jadi eksistensi itu bahasa lainnya itu dia menunjukkan sesuatu, menginteraksikan sesuatu untuk menunjukkan bahwa dia ada di lokasi itu. Biasanya kalau si hitam besar ini
eksistensinya itu dengan bau singkong bakar ya teman-teman. Teman-teman pasti tahu bau singkong bakar itu seperti apa. Terus lemparan pasir, perutku bunyi, lemparan pasir, terus apa, geraman, lalu pohon tumbang, suara pohon tumbang. Suara pohon tumbang juga bisa ada suara terus. Pohon tumbang juga bisa mengidentikan dengan eksistensi harimau, teman-teman. Harimau yang bukan asli ya, biasanya itu kayak pohon tumbang, suara pohon tumbang. Tapi lokasinya udah kita sepil ya teman-teman, ini serem banget. Dingin banget ya bang. Saya mau bikin api sendiri di sini. Ini pakai ini ya. Perlu besar-besar ya teman-teman, yang penting bisa buat usir nyamuk sama penghangat. Cari ini dulu buat nyalain. Oh itu di bawah. Ada tapi di bawah situ teman-teman. Tuh. Nah. Kita nyalain teman-teman. Biar ada aura-aura asapnya teman-teman, tuh kan ke kamera semua asapnya. Naik mobil.
biar nyamuknya hilang teman-teman. Jadi tadi perut bunyi terus teman-teman. Apinya mati. Oke teman-teman. Aku terbang sendiri ke sana teman-teman. Nggak tahu kenapa. Mungkin mereka mau bermain-main ya. Kiranya saya takut ya teman-teman, padahal cuma kaget doang. Tapi tadi beneran kaget banget teman-teman tadi tuh. Botol minum pakai acara terbang. Oke, udah matang teman-teman. Mari makan teman-teman, makan mie dingin-dingin.
Ada daun melinjo teman-teman. Makan teman-teman. Padahal nggak ada sawah teman-teman, tapi ada suara apa, kotok tuh bawah sana. Apa itu? Kok. Ini pondok udah mau roboh, udah rapuh semua teman-teman. Belum ada, tapi aku paling kaget tadi teman-teman. Waktu botol ini
terbang itu aku kaget banget. Hampir mau lompat aku tadi, teman-teman. Kita sambil menikmati suara cangkrik, suara kodok, suara tokek. Kita hening dulu ya teman-teman, sambil kita menikmati. Astagfirullah, mati. Senter mati teman-teman. Ya, sambil kita menikmati ini ya teman-teman, suara jangkrik-jangkrik, kodok, tokek, kita ngerokok-ngerokok sambil hening teman-teman. Kotor banget ya. Ada suara ya, ranting patah. Asapnya ke kamera ya teman-teman ya. Tuh. Suara kodoknya berhenti ya, suara cangkrik juga berhenti. Saya udah kasih power bank teman-teman, senternya jadi terang kembali.
jelas banget teman-teman suara kayak benda jatuh. Aduh. Toke bunyi terus. Mungkin kita lanjut tidur ya teman-teman. Udah mulai sepi. Padahal suara kodok itu buat nemenin ya teman-teman, tapi malah sepi. Kita pasang kamera di sini. Powerbank habis, kita tidur aja. Sampai jumpa di next video teman-teman. Mau tidur dulu.